Vangrau LDP Chin Falam zuknung lak tawi in rak zohsak ṭheutu pawl nan zate hnenah lungawi thu ka lo sim duh. Tuiṭum ahcun Hindi zuknung zohtha zet kan zohkhawm ding. Like, comment le share theitawk in suahpi ding khalah nan bomnak ka lo dil duh. Mipa nauhak pakhat Rahul timi cu kum 8 mi a si lai ah a nu le a pa in motor accident ruangah an hlohsan. A pi le pu hnenah um ih a pi le a pu ih neih thil khal cu amai ta vekin a nei. Tikcu caan a liam ih Rahul khal cu a val u kum 35 mi a rak si ve thlang. A hnaṭuan ah hin a lung a awi ih a hlim thei zet. Amah hi ṭong peih zetmi a si ih fala capoh le fala lom khal thiam zetmi a si. Val senior lam thlang ti cu amah khal hi a phunciar zet. Tikcu caan a liam ih Rahul ih pu khal cu a kum a upa zet thlang, kum 100 a kimnak ding a suahcam tla cu an lawm. Rahul ih pu hi bawhlung thawi lehnak ngai na zetmi a si. Rahul khal cun a pu ih suahcam laksawng hrangah cun cricket bat an timi bawhlung thawinak tla cu laksawng ih pek a tum ve. A rualpi pawl thawn hmun dang ih tlawn tumtahnak an nei ih an phur tlang zet hai. A pu kum a upa zet ih asinain Rahul khal cun an rualpi za khualtlawn an tum thu tla cu a sim ih laksawng ding ih a leisakmi tla cu a pe. Rahul cun a pu hin an khualtlawn ding hi a lungkimpi lo tla hi a phang zet. Tikcu caan rei lo te an hngak ding ih a pu hi kum 100 kim felfai ding a si. Hi lai caan ah hin a pu ih uar zetmi bawhlung thawi thiam zet Pakistan le India an thawi awk laifang a si. Asinain hi laifang ah hin ruah lo pin a pu cun kum 100 kim khawsuak loin kum 99 mi si in a pu cu a thi. A pu cu cuticun an vui liam. An maidan takte in a pu ih ruak cu an ur ih an urnak a pu ih ruak ci meici cu a pi cun Ganga tiva ah na pu ih ruak ci hi na hlon a ṭul, a dam lai ih thu in cahmi a si, tiah cun a ti. Rahul khal cun Ganga tiva lam pan a tum. Goa timi anmai umnak ihsin Ganga tiva cu a hla zet. An rualpi za cun an tlawn theinak ding lamzin tla cu an dap phah. A pu ih ruak vap an hlon phah ah an duh, an tumtahnak hmun ih khualtlawn tla cu tumtahnak an nei. Rahul khal cun Chennai lam pan ding ih fehnak ding tlangleng ticket tla cu felfai tein a lei ngah zo. A pi tla cun Rahul ih hnenah, "Zohman hi ka zum lo, ka tupa nangmah hi ka lo zum bikmi na si. Na pu a nundam lai ih thu in cah vekin Ganga tiva ah hi na pu ih ruak ci hi Ganga tiva ah cun nangmah rori in na va hlon ding," tiah cun a ti ih Rahul khal cun a rualpi pawl thawi khualtlawn an tum thuhla le ziangmaw pawl tla cu a pi hnenah hin a sim leh cuang lo. Kan zum zetmi pawl hin an thuthup zate hi in rak sim dah lo ti sehla a sual ka zum lo. Rahul khal cu a tlawng suak. Tlangleng colhnak hmaisa bik ah cun a ṭum ih a rualpi pawl thawn an tong aw, lungawi zetin an kutza tla cu an von beng aw. Asinain a thupi zetmi a pu ih ruak ci tla cu tlangleng ah a hngilh zamrang zet cun a va kir ih a pu ih ruak ci cu a la ih suah a tum. Asinain hi lai caan ah hin South Indian nunau Mina tla cu a ra lang. Tlangleng feh zomi ah cun zamrang zetin a ra dawi ih Rahul ih bomnak ih ruangah tlangleng ah tla cun a kai ngah. Midang pawl khal Rahul hin a rak bawm vivo. Asinain amah rori ṭum a tum tikah tlangleng cu a rak feh cak zet thlang. Cutikah Rahul cu ṭum ngam sal nawn lo cun tlangleng ah cun to sal ih tlangleng colhnak hmaisa bik ih ṭum ding cun thufelfai a nei. Rahul ih rualpi pawl tla cun a rualpa tla cu an rak bia ih tlangleng colhnak hmun ih rak hngak ding tla cun Rahul cun a rualpi pawl cu a sim. Rahul cun Mina tla cu mawi a ti thu le a it thu pawl tla cu a kiangto pawl hnenah Hindi ṭong cun a sim. Asinain Mina cun Hindi ṭong a thiam thu a rak sim ve. South India Komban khua ih lal fanu ka si, tiah Mina cun zam lo zet cun Rahul cu a rak bia ve. A pa cun mipa pakhat pasal ih neihter a tummi ruangah cun cumi a duh lo ih ruangih rak tlan a si, tiah cun a ti. Rahul khal cun, "Khuahlanpi pusan vek nan si ual, cuti vek ih nupi pasal nei awkter tum tla cu," tiah a ti. Mina khal cun, "Ka pa hin thuneihnak neih bet vivo a duh ih ruangah a si. Ka duh lo ih ruangah tu ka tlan a si," tiah tla cun a ti. A kiangkap ih to pawl tla cu a pa ih dungthluntu pawl an si thu tla cu Mina cun a sim. Mina cun phone hman a dil ih asinain Rahul cun Dailen inn lam a pan. Mina cun a ra dawi thlun ih Rahul ih phone cu hman sak a tum. Cutivek ih an biak awk rero laifang ah cun Mina ih pa ih naule pawl tla cu an ra thleng ih Mina ih phone tla cu an hlonsak ih an hlonsak. Rahul tla cu a phone hlonsak a si ih ruangah cun a thin a heng zet ih asinain cuih milai pawl cun namsau thawn an tin ih ziang khal a cangkhai ngam lo. Tlangleng ticket check tupa, ra zohfel tupa an hnenah a ra thlen tikah Rahul cu a thluak hmang awter zetin Hindi hla in a sak ih, "Ka kiangkap ih to fala hi an kaihrem ih hi pawl hin an hriamnam khal cun ah an ret," tiah a ti. Cule veten tlangleng ticket zoh dik tupa khal cun an ralthuam a hmuh ih buainak tuah a tum zongah cupa cu lengah an hlon suak cih. Cutikah Rahul cu ziang kha tuah le cangkhai ngam lo cun tikek kiten a to men. Mina khal in runsuah theinak ding caan a nei lo, ziang kha ti ngaihnak a thei lo. Tlangleng ih hnaṭuanpa khal cu tidai ah vanṭha thlak zetin a tla ih a nung khuasuak. Rahul cu a rualpi pawl cun phone in an call an ko rero tak nain phone a kai thei lo. A phone hlonsak a si ih ruang khalah a si. Tlangleng colhnak sangtu ahcun Rahul cu zamrang tein a ṭum ih cuih hmun ih palik hnenah cun a thil tonmi le a parih thil thleng pawl tla cu a va sim. Asinain palik pa cun, "Mina pa ih lalnak hmun le ram a si ih na thusimmi pawl hi thuphan voih thu vek a si," tiah a rak ti ih a rak hnihsan men. Mina khal cun, "Kan hrangah tlansuah theinak lamzin a um nawn lo. Ka pa kan ton a ṭul. Ka pa kan tong ding ih ka sim ka relmi pohpoh nangmah ka lo zoh tikah siseh, a remcaan caan ah na lu na rak sung hun hngo men ding," tiah a ti. Mina khal cun a pa ih hnenah Rahul cu a hruai. Mina ih pa cun a fanu hnenah, "Ziang thil so cang?" a ti tikah Mina cun Rahul hi a tlangvalpa a si thu le nupa vek ih an rak um zo thu pawl tla cu lungawi hnisiam si te tla cun a sim ih pasal ih neih a duh thu tla cu a sim. An Indian ṭong theithiam lotu Rahul khal cun ziang kha thei lo cun a lu a rak sung hun hngo men. Mina ih pa cun an inn ah a hruai thleng ih Rahul tla cu duhduat zet cun an tuamhlawm. Rahul hin ziang thil a cang ti hi felfai tein a thei hrih lo. Lungawi thinnuam te cun a khuasa. An ṭong hmanmi len Rahul hin a theithiam si lo cu a hrangah lamzin a pit zet. Palik pakhat a hmu ih Rahul cun zamrang tein a va pan ih a harsatnak ton thu tla cu a sim. Asinain cuih palik pa cun, "Mina ih pa ih lalnak ram a si, ti tuah thei zianghman ka nei lo, ka hrangah a ṭihnung tuk," tiah a ti. Rahul khal cu a bei a dong zet. Mina ih pasal ding ih a pa ih a duhsakmi pa tla cu a ra lang. Mina ih tlangval pa cu sual awk ih ra ngiar ding cun Mina ih pa ih hnenah cun a ra feh. Amah hi Tangka Bali a si. Tangka Bali cun Rahul cu a ra tong ih, "Kan sual aw ding ih a nehneh in Mina hi kan co ding, nupi ah kan nei ding," tiah a ra ngiar. Asinain Rahul cun a thupte ih ṭih zet si cun ziang kha thei lo vek cun a umsan ih a hnihsan men. Zan a si ih an khua ah tla cun hlimlamnak an hmang, an hlim, an nuam zet, an lam. Hi laifang ah hin Rahul khal hi theitawk in zu a in ve, a hlim a nuam zet. A thinlung thupte ih tumtahnak a neihmi tla cu hmang suak in motorcycle thawn tlansuah a tum ih asinain a van a sia zet. Hi laifang ah hin Tangka Bali ih naulei pawl khal in Rahul hi an dawi, an dawi man lo, asinain Rahul hi a van a sia. A bah pang ih a khawng aw na zet. Palik hlan ih a hmuhmi pa thaw khan an tong aw ih Sri Lanka lam pan ding lawngah tla cun cupa cun a kuat. lawngah tla cun a hong fim har ih misual lawng suamhmang pawl lakah tla cun a hong harh duk di. Cu pawl cun Sri Lanka lam pan an si thu tla cu an sim ih Rahul cu a mang a bang zet. Cu laifangah cun palik pawl tla cun cuih lawng cu an rak dawi ih theitawk in meithal an hmet puak ve tak nain palik pawl cun cuih lawng cu an luhcilh ih an kai. Rahul khal cun he le nik theitawk suah in a par ih thil thlengmi tla cu a sim. Hi laifangah hin Mina khal hi a pa in pasal neihter a rak tum. Rahul thusimmi pawl cu palik bawi pakhat cun a lunsak ih thil umtu dan tete a theih tikah Rahul tla cu a zaangfah a lainat zet linglet. Mina te khua ah tla cun kuatkir leh sal dingin a naule pawl hnenah thu a pe ih Rahul cu Mina te khua ah cun an kuat thleng sal. Rahul cu an khua a va thleng ih Mina tla cu a mang a rak bang zet. Rahul ih pa ih hmaiah tla cun a va ding ih namsau a cuh. Asinain zohman in an ṭih lo. Rahul cun, "Keimah te ka at aw ding, keimah te ka that aw ding," tiah a hro a kung ko tak nain zohman in mak ah an thlak lo. A netah tla cun Mina tla cu a pom bet ih namsau tla cu a hngawng ih a tin hnuah tla cun, "In tokpang a si ahcun Mina hi ka that ding," tiah cun a ti ih Mina cu hruai in Mina pa ih mawtaw duh zetmi to phah cun hmun dang an pan. Mina ih pasal ding hualpa tla cu cenbek ah an nam thlu ta ih a thin a heng zet. Amah rak dawitu pawl tla cu thiam zet cun Rahul cun a rak tawng. An mawtaw cu vansiatthlak zetin lamzin ah a siat ih a feh thei nawn lo. Rahul le Mina khal cu an to aw, "Nangmai ruangah hivek ka thleng," tiah Rahul in a ti. Mina khal in, "Na umtu dan le na khuasak dan hi ka thusim na lung lo a si kha," tiah ngawl a ung au cun an ṭhen aw. Mina ih pasal hual khal cu a thin a heng a so sa vutvo. Rahul cu a hmuhnak nak ih thah a tum. Rahul khal cun hi lai ah hin amai lam pan ih mawtaw ra tla cu a rak phar ding ih mawtaw mawngtu pa cun, "Mina ih pa in that dingin a lo hawl," ti ih a ti tikah Rahul cu a thla a phang, a mang a bang, vansang a lam. Cule vete cun Rahul khal cun ruahnak felfai te a nei cih. Cuih thu ih ruangah cun zamrang zetin Mina ih dung a va dawi thlun. Mina a va dawi thlun ih a va man tikah tla cun Mina tla cun an hmai ih Laitlang khuate pakhat te tla cu a va panpi. An khuamipi pawl hnenah Rahul thawn an nei aw ih a nu le pa an lungkim lo ih ruangah a thupte ih an tlan thu tla cu Mina cun thiam zetin a sim. Nunau hin duhtawk te ih thuphan an von per tikah hi cun zokhal ih lun lo theih loin thuphan an rak per thiam hi rak si in ralrin a ṭul zet ding. Mina le Rahul khal cu harsatnak an von tong tlang ih an ngaina aw zet. Rahul khal cun a nu le a pa in kum 8 a si lai an hlauhsan thu a sim. Mina khal cun a nu in a thihsan thu pawl tla cu Rahul ih hnenah a sim ve. An umnak khua tla cu nuam an ti zet. Mina ih tla cun hi hmun ih kan hrang ih hmun ruatmi a si, tiah a ti. Rahul thaw hin an bia aw tam ih an thuhla an von sim thei aw tam ih an ngaina aw zet thlang. Mina ih cun hi khua ih umtu pawl hi cun an nupi pawl thlacamnak hmun tiang an pom so ṭheu a ti. Rahul khal cun Mina cu thlacamnak hmun tiang pom so ding cun theitawk a suah, zumhnak in lamzin a rak hla ih a sang zet fawn. He le hnik tawk a tha thawi a ṭan hnu ahcun an thlacamnak ding hmun ah tla cun Rahul tla cun Mina cu a pom thleng ve cih. Rahul cun Mina cu cutivek ih a tuamhlawm tikah Mina ih thinlung tla cu a neh zet, a zup duh a do tinak a si. An karlak ah hin a thupte ih duhdawt awknak a suak ve. An maiphun hnam dan takah Mina ih cal ah tla cun hnihsen tla cu a von hnihsak ih Mina khal hin a mitmeng ih a zoh tikah hin duhdawtnak mitmeng a si ti hi, hi zuk nung zohtu pawl khal in kan theihthiam ka zum. An pahnih cun thunuam tla an rel ih an hlimtlang thei zet thlang. Rahul cun Mina ih hnenah, "Hi khua hi kan suahsan ding, zohman ih theih lo tein," tiah cun Mina ih hnenah ruahnak a pe. Asinain Mina cun, "Zianghman sim thei lo ih a thupte kan tlan tikah kan parah hi tuk ih rak ṭha khua le ti pawl hin midang par ih ṭhat lonak ah an man phah pang ding," tiah a rak duh lo. Asinain Rahul cun, "Ka duh lo," tiah a fehsan. Asinain Mina ih pasal hual a painau le pawl cun an rak kai ngah ih khua ah cun an hruai tlung. Cutikah tla cun cuih khua mipi pawl tla cun an rak run ih zamrang tein Mina le Rahul cu theitawk suah in an tlan. Rahul cun, "Keimah in thlun men aw, Mumbai lamah kan tlung ding," tiah a ti. Rahul khal cun a pu ih ruakci tla cu Ganga tiva ah cun fel tein a hlon ṭheh zo. Ganga an va thlen tla cun an pahnih cun thungai thu ah an lut thlang. Rahul khal cun Mina ih hnenah a hnen ih um ih amah thawi khuasa ding tla cun a sawm ih Mina khal cun a rak lungkim. A thaizing zingkhua a hong vang ih Mina ih ithah sungah khan Mina ih pa ih hnenah a rak hruai hi rak si in Mina cu a mang a bang zet. "Ziang ruangah so kan khua ih in hruai kir?" a ti. Rahul cun, "Kan relh ringring thei lo ding, na pa ton ka duh," tiah a ti. Rahul khal cun Mina ih pa hnenah cun a fanu a duhdawt thu le nupi ih neih a tum thu, tarkun tiang ih umpi a tum thu pawl tla cu tlang zetin a sim. Cu laifangah tla cun mi pakhat in Rahul cu a rak thawi ih Rahul khal cun theitawk suah in a sual ve. Mina ih pasal hual thaw tla cun theitawk in an sual aw ih a net ah cun Rahul cun cupa khal cu a neh. Cutivek thil cang ih ruangah cun Mina ih pa khal cun a fanu duhdawt zettu Rahul tla cu a fanu neitu dingah cun lungawi tein a cohlang. Mi tampi cun kan hrang ih cung Pathian ih remruat samhrisi hi tu ih kan duhdawtmi, kan ngaihzawnmi an si hi kan beisei ṭheu. Cuvek a rak si thluh cuang lo. Harsatnak le ziangmaw thil kan tuahnak hmun ihsi kan sar kan tonmi pawl hi kan hrang ih Pathian ih samhrisi si theinak caan tampi a um ve.